Ka chami Pakai, na dam hajin, tun sot gam le lungset te le na chu. Iti le lunggol le hamna. Ina mit ni lung a hul dem. Nu le pa, u le pa, kile lamkai ho. Hitabang thilgonna chunga hin, ka ding le sao sei louvin. Kum 10 hinna, khosung phondoh le aum talou Pu Paokai, melmuna, muna hon le tuikul hondohna toh. Chuteng le houin thah thensona kimgon toh kiti ahi. Chuteng le Zion Christian Church S Kholmun. Aphat 17 October 2020, Kiginni 11 CM kiti ahin. Number khatna, number dungjui ban cha hung chal diu ahi jeh chun, number khatna, Pu Nehkai Haipi pa, ama hi khosung kum 10 hinna hondoh phondohna anei diu ahi. Anei channa a, Pu Reverend Thunkam Saum ama hi aum talou, hilai khoneipa, ga ti le hen, apau, ama um talou, ama ngailutna jal a, muna hon le tuikul kisem, aman eihondoh pi diu ahi. Athum channa a, Pu Reverend Paongam Chongloi, ama hin New Church Building Education Minister a dinga kikou ahi. Hicheng thum chu tunia jin gun, mi gun, ahilou le Minister iti le ahile pon kikou ahi jeh chun, amaho amun amun cheh a atoh diu khat cheh hung kikoupi ahin. Nale khotona dimset ingailu jing jing uva Pakai. Kataonau sang jing kathum teng ule eipeh u ka Pathen nangin. Nachate taona le thumna nangai a Pakai tuni chan geiya jong. Vannoi leiset boina hahsatna tuipi tobang kinong te laiya nangin. Hiche kho le veng le muntina umte Pakai kataonau te neidonbut uva tuni hilai muna. Ka program ho, ka Pathen mihem chihna le themna a mu jou gol hilou hijongle. Na Pathen mi lungsetna le Pakai na phatna jal a. Ka taonau te neidonbut uva kum 10 hiche mun kum 10 hinna chan gei ho. Chuteng le kin dang khat le ni ho jong Pakai hin tol thei pan ta dinga nangin. Lungsetna sangpen neichan uva tuni hilai muna. Mun le gam a um lamkai te ahin. Nasun nalhacha te ahin, chuteng le nu le pa te ijat ham khat ahin Pakai. Boi, thusim namin loupi kahin thangvah in ahin. Hatlou pen in, namin kahin thangvah maban a jong kakikhen tokah sin, Lhagao Theng pen, nathilbol theina din nachate nahin leng uva, i kamakho uva in. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pathen, namin thangvah tah thu in, kamaban uva dinga nahin Pakai Jesu min a nakoma kahung tauvin ahi. Kum bul thabul lai a pat na Pathen henga kithum le kitaona dungjuiya tun chan geiya lolhinna eipeh jeh masapen tah in. Hilai kho le veng lungsetna a lhalim noiya lekhupa Pathen chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Abanin tuni nikho hin kana ngaito a chun, khothah a kihin, milhom a kihin, khohet jong a kihi kit lou hin, koi chunga jong thilpha bol kha jong thil lou hin. Hichun nikho kal a khan a, hitobang insung thilgon ding kangaito ahi, kiphat lam lan kana dimset in. Koi u le nao sopi koi khat jong hung da ham tin kana gel ji. Hichun thil kana gon jouseu le hin map ni Pathen ni le kana gon uva ahile. Midang phet phat chun ipi jong boina sem pon kan kote haipi ho hin map ni kapal keh nom pouve ti jiuvin. Mo hin hou sese uvin. Ahin, hilai khu kum 2010 kum a, khosung khomin phondohna ana kibol le, houin ana kilutna nikho chu tarik 17 ahin. Tarik 17 chu ahung kisuna le tu thang le ni ahung kitoh kha chet ni chun, chuvang hi Pathen thilbol hin kati chun kagel in. Ngailut kouna seh seh in jong kanom pouvin kikhen theilou ngailutna chun hung hahpeh ding ahi, ti katem nau nei jahpeh uva tuni kho a. Haosa ho hin, chuteng le houbung lamkai ho hin, ja umtah lamkai u le nao, ja hung khat ho kin le kathilgon dungjui uva, pan hung lah nau chunga masapen tah in, nachung cheh uva hin, hiche vala seibe ding le iti seibe dam ti kei, adang in jong seithei ding pon thil kipa nau sangpen, leilungsetna nei ngailutna nau hung khat nau chunga kahin phongdoh masa ahi. Hiche in kisah hin, hilai kho, kho veng jong hi, kho khat cha um le, amin um ding ahi jeh chun, ipi sah diu ham ti jong chun lung kagel khom in chate naote insung mite toh kana gel khom nau chun, sing hom hom mong mong kikhol khomna ding hi hijongle, kholmun kiti hi kana ngainom jeh chun, kholmun isah diu ahi kahin tiuvin. Ahile, kholmun chu kho ijat a kana um kit phat chun, abul a chu iphong kana um lou le thei lou ding ti phat chun, Churachandpur a kin kana he chu kholmun kiti Salbung sah khun kholmun khun um tah in kote pute ho kimu khu khat a um in. Hichun, Sadar Hill, Churachandpur lang kholmun ahin. Hilai chu ahile, S kholmun ti diu, Sadar Hill a kholmun chu ding ahi ti chun kana min sah uvin ti chu, chuti lom a, kihahsel na lom hilou vanga chu government a iphang phat hung ni ding phat na chu chongchan kihah be ahin, hichun chu kho le veng hung sem in, hiche khomin pa chu khosa khorang u le nao ijat a man a hena aja a, ache, min sah thei na ding u ti chu phondoh angai tah jeh chun, kahung kihou tauvin ahile, adan a chun eiho custom khankho neite hi jeh chun insunga mi upa ho chun salu belpeng jong ahop ding, chontul jong ahop ding, chun abana, khomin jong chu aman asem ding, aphondoh ding, alhandoh ding ti chu dan khat chu ana nei nauve. Ahin keiho kahung kihou nauva hin, tuchung hin, adih dih lou chu min ko, sing ho sunga dinga khulen pen le kho hi kho Pathen het le mi het pen Haipi ahi jeh chun, Haipi kho sunga khopi sunga haosa, amin luto pen le, sapang kho pen le, khankho kingapna pen, ama chu bol diu ahi tin kahung kihou tauvin ahile. U le nao sopi jan um khat chu iti dan a neo jo khat chu adan a chun keiho insung hi alen pen kahiuvin, abana Haipi te ahiuvin. Iti le neo jo khat chun khomin aphondoh, kholut na bol thei ham ti chun jan a man complain ana bol uvin. Ahivang chun khankho chu aphanai ahivangin la. Nunkho jong chu thil kho hi leiset chunga da dam thei chu thil kho khat ahi, phatthei jong thil kho khat ahi jeh chun, vang le hamchang a Pathen phattheiboh, Pu Sakhotinlun, chuteng le Pu Jangthang amaho, Pathen ana he ho, ana ngailu ho. Chun kho le veng min chu eiphondoh peh hen lang, phatthei eiboh peh uva hinle, phatthei kichang tei ding ti chu kinepna tahsanna kei lungthim a ana um pa chun thil kana bol u ahile, u le neo jan um a chun nommo chu ana sa nai, ahivangin la, hijeh chun kakihou dungjui uvin, kapa, tunin amin ga kasei le Nehkai, ama hi. Atu dinmun a tah chun Haipi kho sunga chun mopo hena vaihom in pang jeng ta hijongle, thil jouse se le kha dou a pang ahi jeh chun ama hi ana kikoi, ana kitem in aman chuni chun, chisong jong hi tina chu laitah khu hiti lang a kitung ahi. Khatvei chu chom a katung kit in, tu hi chom a katung kit tang khu, khothah hi jeh chun thil jouse hi abang le hiti lang, abang le hiti lang a kasem u ahi jeh chun kioimo lou diu ahin tin. Hichun tilai lang a kitung ahin, aman chuni chun Pathen angsunga taona vang chu ana mang pon ahivang a kamcheng tah chun khodung khovai kikeh hen lang, kidam ludam in hilai kho le veng hi jui hen ti chu Pathen henga ana kamso chu ana hi ahi. Hijeh chun, tuni hin kasei sei hin sei chai chai intin. Kagel in, insung mite ho, tuni a hung kikhom khom nu le pa te, sopi u le pai te ho, hung lamkai le haosa ho, tuni kihon. Kum 10, kum 2010 a pat a kum 2020, kum 10 kitoh chet chu ahin, ahivang a kum a hin a thing lam chu ken kaha he thei pon ahin, kum 10 kithenso, athenso na nikho chung chung hita ni chu chu pa hi. Alangkhat a chun kum 10 kalhin tah jeh uvin ti mai mai hilouvin, tunin neokhat kahin sei be nom a chun Pathen in jong, ahilouleh pu ipa te ham le, thilha sanga le ja jongle, ei ngaithem uvin tin. Kum 10 kahung chen nau sunga hin, khojin khovei, khosah kholhang, sopi ijat ham khat lah hin, thina manna thilsoh ho, thilsoh thulhung ho kagel ding teng le, kikhotona hin kadipset jeng jing ahi. Insunga keiho chu in sagi kahiuvin, ahilouleh in gup kahiuvin, hicheng lah chun vangsetna lhung hela i kati diu vem ti pa hi, ilungthim a hi, lungmonna ahilouleh, ilup jong le imu jong lhamonna kipa, lungmonna hi kinei thei. Itile thilse, thilphalou vangset, hamse dang kati kati dem ti pa, ikhoto gunsetna hin ko kimang. Hiche keu chu louvin, hiche na bana chun jo kasei bang in, hilai khoa kona, kal khat ise le, kichon khat ding kho ho a vangsetna thil hung ho ngaito itin, ikhoto nan kadimset uve, ahivangin la. Ajo in kapu in, cha ka, kei pu min lou la, alen pen hi evangelist pu hi, pu hen pu hi. Ama hi kana kouvin, aman maicham na semin, jouva kasei bang chun, houin lang hi, chuteng le song chung lang hi Pathen in atao, ho tao na Pathen in. Midang tah gil lungset eisan peh. Keiho tao na, keiho thum jong asang in tun chan geiya hi. Kho le veng sunga hi vangsetna, hamsetna thil, thilpu douna, hung tung kha lou ahi. Hiche lang chu thil chom khat ahi, achom lang khat na Pathen phattheibohna, naosen melthah kiti hi, achen kum sang uva tamjo hi, eipe. Hiche chun kakingaito uva ahile kum 10 lhinna pa hi, midang dingin thupi hijongle eiho ding thupi mong mong, eiho hi ipi iva Pakai Pathen in chan geiya, eilungset nam ti kangaito uva ahi. Sei, Pathen in katao teng jong, ka insunga katao teng jong, Pakai, kapun na nangman na nahe, kapan jong la, phatah nangman na nahoupi. Kei le kanaote vangin kajo kham kham a nangma chu kahou. Ahivang hichan gei phatthei channa ding hin keihon imacha thilpha kabol lou jou ahivangin. Insah in hang vangset, hamset kangaito teng le, keiho hi ipi kahi uva chan gei lom lom lungset nei chan thei ti pa hi. Neochan kagel thei pon. Tah lah a, hahsatna tamtah lah a, ngailutna sangpen a, hung kha ho jouse. Keihon, kakam sung u le, hiche val a seidoh be theina kanei lou. Khop in ngailutna sangpen kingailutna kikhen thei lou ngailutna chun tu ban teng jong le eima pui hen lang, ei lamkai hen lang, ihung kalson nau le ikingailut nau hiche kho le veng a dingin phattheiboh peh tahen, seithem kingaidam ute, kahin seidohna kahung hei ding ahi tante, ka pa. Pastor le Reverend kati hen lang, khomi tamtah ngailut mi tamtah ho toh. Hilai mun a hi, nehkhom donkhom na nei a, amaho a kona, vang nei ding, vang chan ding, vang kithum ding ti agel ding ding nei uva. Hitabang hi, kum khat chunga min khat bon, khat nei bon bol doh jou lou amahon. Tu le tu kah che, jan hi nel tah kati a ki foundation kisim, kisi a, foundation asem nauva taona kimang a. Ka taona jong o, thip lou la dang kita, tua nasa lou ta. Hitabang a hi Pathen na kingai diu, Pathen na kinep diu va, akichai ho tahsan uva, kitaona ho tahsan jal uva, Pathen hitabang phattheiboh nau kingai, amahon, kipa le ipi kibol le, Pathen thangvah nam thei den, ipi kibol le, mipi jong lunglhai thei den, Pathen jong lunglhai thei den, o ti agel diu nem ahi, ti a hi Pathen, ana Phatthei naboh jong ahi, phat khat chun, hiche khomun hi ahung kiling tai. Panso kei ding lhacha ho jong amun dalha in lang. Kisun chu la chang ta. Kum 10 lhinna, Jaila, Bangkhojol, Jaitha hatna Chung Pathen, Jalhang Phunggol, Lonli Thonggol alongin, keiho din, chungmang silpon bangin nakithon, kane 10 kum jalaiya. Nabang ngaiyin kataovun, kumkhon lum bangin neikhu uve. Kachoi ane Chung Pathen, nalimdam noiya nunkho nomin neimansah o. S. Kholmun. Tarik 17 October kum 2020. O Pakai, kei dingin kamasanga nampi hin lhunglut jang keiyin, Psalm number 5, chang 8. Kum 2010 ahongdoh Pu Nekhokai Kipgen. Ei ngai ding, Kipgen action pui. Voi chun kha masapen pa kin ahi. Lalkholen hi datmo umtah mi khat ahi. Apa chapa len pen tah jong ahipon. Pohnatna lentah khat, ngailutna lentah khat hi, pa khat anei ahi. Hichun, neocha lang hijongle, chulai hi, khosat hi ahin bol ahi. Angaina chu, Kuki Thadou te ngaina u chu, kho le veng kiti chu, voi achun hoi masapen, mi chapa len pen kit ahi. Chian bolin, sel thun seilen, sel la a, ipute pateu chu, sel la a kidul khat aum e. Selchal la a. Selchal la a kidul aum e. Hiche selchal kidul chun sel lup apoi. Sel hon chu imu di, ihet diu ahin. Selchal che che na chu, ling la khang la, itobang la, kangval ling la jongle. O chu, selchal che chu, ho khel lou be ahi. Ho khel lou be ahi. Ajeh chu, sel chu mo sel ahi, sel kidul ahi. Chu sel ten anu ahi. Hiche ho dan chu aum e. Chule, hiche khosung pu ni, kum 2010 nikho jong hin, ihung temin, ha dan ka dan. Kei, iphung sung uva jong, milai tah, milai pen kahi. Hupsing chate lah jong. Ipi te chu neo jong, nang ke, nang jong hi, ka upa hi. Ti nang ke nung ti ma si bo da nung ti nung ka ti ahi. Chule, MLA a um jingin, Kipgen Pumpi, bulpi jong ni ta ne jingin, Deukat pa min, Kuyang pa min, Hausa ni pu sang sang. Ni cho do se ti ti. Lo ka ya chu, nang ti ma. Ha ba ka da. Ti ka na bang chun, pa ken, MLA ho, phat khat le hai thei ding, phat khat le pang thei ding, chu chu ka nei poi, ka ngaicha poi. Khankho he phung sunga, tuching thei, phung sunga, Thuching thei ding le, hahsatna gentheina jong bel thei. Neo jo jong chu, nang ka dei lou ahi. Ka thei pon te ti, ka chu ka hung hon pi ahi. Ahile tuni kum 10 lhin ni ahung hi kit tan, tuni hi, kipah nikho ahi. Hiche khojol a dinga kipah nikho ahi. Iti kipah um ta. Kum 10 sunga athi ama alhasam khat te umlou. Ihiu chu hilou ha. Haipu a khu tukum lha 7, lha 8 sungin, lha 8 lha 9 sungin, mi get kati ta. Chule, gel tenu. Kum 10 sunga, Lungsam gel a, um thei, um thei chu, iti kipana. Hichu tuni ni lou, iti ta. Pathen vangchat ni, ni ko mong mong hi. Kasei to. Thangvahna, kipana, chu, kin kasa thei pon, kum 10 din na jai. Kei kai. Neolim, Saya Pote ahi. Hanglo, Khuripote ahi. Vudo, Pangsangte ahi. Mundong, Mullente ahi. Hiche hi, Pu Khupsing, chilhah ahiuvin, chilhah hi, ani lai kum khat chu ahi. Saya Pote thusim vang hi, kahepon, aum a vang, aum a ham, ahi ta vang, hoilang eiho, Manipur gamsung ahi talou, chu la khen tapon. Adang hi, hiche Manipur a um ahi. Ahin, hiche Genkim te hin. Genkim te hin. Upa te hi vangin kho anei poi. Lai khun, U Seisat koma, hathumin kathum uvin. La, hoiya, U Seisat koma. Yo, mi thum ani. Sanga thum ngai ka poi, 70 ya, 70 sanga thum. Agam khu ka thum lou. Hempao ka tung uve. Siloi te, siloi ding chun hempao ka tung uve. Atu khun, achu, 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 ama le, aum nai, achen in, se, se, um ta. Ten tu cha yo, achang ta. Hiche le, siloi um ta poi. Siloi te um ta poi. Hiche hi, tuna thilsoh pau hi, tuna ikipapi pau hi, Yankholen hi, tahbeh a, ahung pan a, tah chapa ahin ti a, ahin bol doh a, ale. Siloi te, upa te khu, seithei te, ti dan ahi. Hiche hi, ache kasei bang chu, Motbung sa pa chu la, sum asu, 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 kangansi pau chu, katun pau chu, achai ta chu. Achai doh ta. Hiche hi, akho pen ta chu, Vujim, Sevu te khulah a, amasapen ta hung hi a. Amasapen ta hin, atun doh teitei jong ngai ahi. Asem doh teitei jong ngai. Tilkhouna kasei ahi. Hiti chu hin tin, Lamlen pangchin tah ma ahin. Yankholen te, Yankholen, jole, si, min mo na khat nei le. Ajum ding akitam ahi. Nachangseh a najum ding pun tin, phung min thanna dinga, kholmun in nasem ding ahi. Phung min jumna dinga, nasem lou be dei ti, nasei nom ahi. Akhantouna ding, akhantou ti jong le, unau to. Agam area hi, khuta tu bep hi a. Ito ikhantou ti ho. Kam ike, iti ike ti ho. Akhantou jong um behseh lou hi. Khantou ti le, mun ngai masa ta. Imun hi aneo behseh jeng in. Iti ike ti ho. Ahinla, ichu ahitan, khantou pachat te ngai hi. Hiche dinga chu tuchung khu hi, khota, Yankholen, a pastor na, Boljon langa pastor na ahin dalha. Chang na, nang bol in, hiche hi, natoh khat ahin dalha, ahin bol in, hiche hi, athon sah lou be ding, hiche hi, athupi pen ta hi. Thu them in, kholmun vangkho sat chu. Khannou golang kihei tame lom e. Khannou golang kihei tame lom e, Sonkho golnou, donhung keman leng hen. Laiyon vangkho, ngoini mang hung lhing hen lang, jachang in sul lang jui hen, jachang in sul lang jui hen, jatam ne ati, kati hi. Kholmun golnou, toching na jan hung peng hen. Alaiya, o, jangkol van hung lam hen. Hung leng hen. Melchihna vangkho lungsom kitung. Tuna ihon pau kasei hi. Melchihna vangkho lungsom kitung. Phung min thannan hung mang hen, jatam laiya. Phung min thannan, jatam laiya, mang dingin, chung Pathen in thil sol lang in ti o. Sa chu khannou golang kihei tame lom e. Ange, ange, mo cha kai chu. Ahivang chu, ama hi. Lapi sah na ni. Khannou golang. Jachangin sul lunglui en jatam ne dingin. Jachang kati hi. Ai po, tama ale ni o. Thimthu thenin kholmun mangkho sat chu. Na chingin kati hi. Khannou vannoi kihei dan ni lom e. Chapang khangthah hung dan na kilom e. Khannou vannoi kihei dan ni lom e. Sonkho vannoi dolhom ke ma le. Dolhom kiti hi. Golui a chu, ipa te ho chu. Hichu la hi, kem khat asei chu. Hiche kem chu kisei chu. Kem chu ni, kum lou ta pu a, alai a, a kem kem a chu go a pan ma, ta chapang te kisei chu. Hi chapang khangthah, ti si ti ko sunga, a piang ta ho chu, si kem chu, hu le le ti chu. Kem chu len le bi han. Ang ta pe han ti na hi. Katem le, mangkho mai ni bang hung ding hen lang. Jachangin sul lang jui hen. Jatam le. Kho hi mai ni bang, ni bang hung ding hen lang. Kho hi hung han tu hen lang. Oh, jachangin. Chang ti nei in. Jachangin sul lang jui hen. Chang hung pha thei hen. Changin an jui hen. Mi tam ne ni. Ni nei ye. Langsan, akan pina ding tu sa san lang, ila tu sia, het sat tu na kan. Nitna kidang tah ijang un, thupi tah thum ibol diu ahin. Tua hi laimun insung inei diu ahin. Tomcha houlimna nei utin, houlimna nei diu utin. Pu ipa ten thil khat abol uva, tin le sai ima bol u jongle sum ho hi tun diu ahi. Tin le melchihna bol u ahi. Igeldoh ding. Ama het ding na, kangto jong chu, committee ten ahin sem uvin, sem un. Tin le tuikulh khat jong ahin sem uvin. Hiche hi Pa Pu ngailutna, tin le ama het ding na ahin. Puna hi pahcha ima hung kiputna ahin. Pahcha hi imu uva le kipah ji ahi. Tin le tui ding ding deu, tui chi imu jong hi kipana ahin. Tin le chamna ahi. Cho jo, tina kona, panpina chamtina, pa jang na dinga, hu, an si ko hin, a hu, in, tin le, tui kulh jong hi, tui, hin thei nau, hin thei nau, tui a hin, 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 te hi, hichun, hi tui kulh jong hi, insung mite, Pa, eingailut nau, eikhohsah nau, tile khochen, sung ham ham na jong, iwa nei tau te. Tang khat chan ni chen chen nge. Pakai, akhang, akhang a, akisel nau mun, nangma jeng bou, nahi jing e. Molsang jouse kiphundoh masang, leiset le vannoi pumpi kisem masanga jong, tonsot, tonsot geiya, nangma Pathen nahi jing e. Pathen, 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 Pathen. Ding le insung miten, Pa ngailutna le Pa hetjingna dinga ahin tundoh u. Memorial Stone, I think Memorial Stone, thing, Muhuna, Pu, le, Keikul hi, insung mite a dinga, lungmolna, chule, kipana, Pathen lhagao umpina achan theina dingun, keima Pakai lhacha Reverend Thongkam in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng Lhagao Theng Pathen mina, thensona le hondohna kanei ahitai. Amen. Hin simdoh inge. L. Paokai Kipgen Memorial Garden. Kachate, katute, thutah a nachonnau thu kaja a, kakipana sanga lenjo. Kaja ngai um, kakipana sanga lenjo, kadam laijin jong kana mu jou poi. Kajo ngai um, hung tho kit in, lenglam ni jale, jal lengteng, penpi cheng toh, bolkhomna ding lungtup vang ho sem ute. Giljoulou, joungai, namel in monge. Theokung, tuipong, tuibang, veijing, veijing o, khangson, khangson in. Atongsun e, Vangkhojol pa in hung pang jing u. Jouse eisem uva, kikhel lou bang jing, anam kapau thengtah Pathen. Tunin chulai mun a hin kangailut tah u, kasopiu, Henkholin insung miten, Pa ngailutna le Pa phatna ho geldoh in, puchen ahin bol in, tin Pa thansong ahin tung in, Unna hon tin ahin sem in, tengle tuikul ahin sem in, jouse hi Pa ngailutna le Pa a kona phatthei channa dinga, tin amahon nangma lengdoh nganauva hiche ho hi toh umkhoma lung agelnau hi dinga ahin bol ahi. Namin in thensona kahin nei uvin, Pakai Pathen, nangin insung mite jouse hi Pakai nangman phatthei boh in lang, umpi jing in lang. Hiche abol uva kona hi thah thah a, Lhagao Theng panpina. Tengle lunglut a nangma houna nei uva, nangman akona phatthei achanna diu uvin. Athilbol ho phatthei boh in lang, amaho insung mite jouse jong phatthei boh in. Pan abol ten angaichat bang tah uva thil hi um theina dingin Pakai nangin nalhagao umpi jing in lang. Chulai a hi amahon lungmong tah a nangma hou uva, Pa phatna ho ahet uva, tengle chulai a pachat dei abol uva, pachat kona jong kipana sunlun ahi a. Tuikul jong hin, hingjing Pathen, nangma hinna pina nei hi ahetnau ahi a. Nangma panpina channau, lungmong tah a, kipah tah a nangma nung ajui jounau hi dingin phatthei hin boh a. Chulai hi, avan tinte nanga sat nompi dinga, nei nga kapau ahi. Jouse nangma panpina chan uva, phatthei chan ding uva. Thandohna kanei uve, phatthei boh in tin. Pu Jesu Christa mina katao uve. Amen. Pa Pathen theisim, aban chu, local pastor pa, lim na nei. Kei phat pai ta. Ai, hung ding doh jing e. Hiche Memorial Stone hello in. Melmuna a kikoi mai mai hi jeh chun, hitoh kipho dinga chu, hiche hon le tuikhur hung kisem dol le, kapa hina, kapa ana ngaichat ho, ana ngailut ho chungchang hi, achomlam tah kahin sei ding ahi e. Kapa te hi pasal get ahiuve, get lah a hi ani channa hi keipa ahi e. Ama hi jouva, hol in a ka u in asei banga hi, kapa te lah a hi kasei khel louva ahile ngailutna nei pen hi ding ham ti hi kakinepna khat chu ahi e. Hitoh kibang hin ama hi kitahna neitah a hinkho mang khat ahi jeh in, agollhan lai in Bible ana simin ahung upat jouvin, phat chomkhat houna ana tongin, pastor in jong ana pangin, ahin kum ijat ham khat jouva hin, fundamental phat hung hi phat in ama hin kum 17 tobang hi hon kai louva ana um ahi ti hi achomlam tah kaga sei hinte. Hitoh kibang in, 93 gal a chun Haipi a ka um uva ahile Haipi a hin tuni a minister pa kapa chun kagam lhun kam makaina ahin, houin ahung kai in houin sunga kipatna taona itipi ahin manan kalung akidang het jeng in ahi. Ama hi tobang khat a kitahna nei ahina khat chu ti ahi ti hi alhangpi a kaga sei hinte. Abana hin ama hi ahi chet chu kahe tapouvin, ginchat bol le chun 46, 47, 48 hicheng kum thum sunga hi khat penpen a hi ahi e, apen chet kahe tapouve. Ama hi Haipi a kum 1994 tu kha lai tah hin, hiche ama hi ahi e. Abana hin, ama ahina mong mong a abol nom pen chu ahile, carpentry, chuti, thingthem, khotthem, thilthem, ti lang hi ama thanopna ahin, chouki sah, chuteng le beng sah, ti ho hi ahin, chuteng le phat chomkhat training ana bol toh kibang in, carpentry school a ana kai jeh chun, thingthem ana bol kit in hiche a hi, insung mite kana kingoi cho ahi. Chuteng, athanopna pen tah, alunglutna pen tah chu, tel le tha bol hi ama mopohna, ama thanopna ahi. Kum seh a chu mun khat vei a tel dong khat bol teitei, thang kam teitei, insung mi hin, moinam toh kikhen lou a hinkho kana man uva, eina khou khah u ahi ti hinte. Ahet diu ahi, thinglhang lou a jong chu gamla tah a twi kai a la nuna ngaphun abol ji ahi. Chuteng le, kakho molsang chu ti aha aha ahin, ahinla, kaleito lou a hin ngaphun khat kala uvin, hoilanga la ding jong kihelou, ngaphun khat chu kana bol u ahile, gamla tah a konin pipe ala uvin, committee a konin twi chu kana bol uvin. Hiche chun ama lunglutna thanopna hi, pahcha lei bol ding, twikul ngaphun bol ding, tel le thang bol ding, in a chu khotthem, thilthem bol ding, ti chu ama lunglutna pen ahi jeh in, tunin keiho ama geldohna, ama melmuna ahi, kajo chan u kanei lou sun uva hi, hiche kabol uva hi jat tah hijongle. Atu achate, hiche lai a hung kisun dungjui a hi, hiche lai mun a kicheh uva lungmonsel a umna ding uva kabol thei pen u kahin bol ahi, ti chu achomlam tah a kapa hinkho chungchang a hi, jouva kon ahin sei bana chu abang a hon ahin sei hi inte. Ama hi kum ijat ham khat Pathen houin, houbung louvin ana um jongle Pathen toh kithah tang louvin, Christa a huhhing le ageldoh jing e ti hi kakinepnau le kalunggonnau khat ahi ti jong hi, nei ngaidam uvin lang lungneo tah koma kahin seidoh ahi tin. Seikhel um jongle Pakai min in kingaidam u hite, da thei ding. Insung mi. Building a. Tuni nikho Kholmun, S Kholmun khopi sunga Hou Pathen houbung sahdoh a isai a um bana thenso le kin dinga lutto thei a um. Khonei haosa upa le houbung lamkai toh aphone kihou jouse, jana kahin peuvin nachung kipa thu kahin sei masa in. Tuni nikho a chutobang houbu chungchang a hin, hou in kotna tin ahi jeh chun houlimna jong kahin nei lou ding ahin, ahile chuma hin Pathen lekhabu thu khat kahin simdoh nom in. Pathen Solomon in hou in asah jou thu imu in, tuni hin Sam lekhabu khat kahin simdoh nom jo in, 23, Sam 23 chang 9 na khat chu hin simdoh ingting. 24 chang 9, Sam 24 chang 9 na. Vo kelkot jouse, nalu khangsang un, vo khanglui laiya kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Hiche loupina lengpa hi koi ham? Thanei pen Pakai, ama hi loupina lengpa ahi. Pathen in athu athanphat thei boh peh hen lang. Tunin hiche in hi Pathen loupina ding le Pathen kintheng kibolna ding, naopeng tha ho tampi damna mel Pakai anga kipuilutna ding le kichenna kintheng ho Pakai anjonna kin loupi ho le, chuteng le michonsen lung ahi jouva Christa mel amuna ding u le, mi lhasam lamvai ho akile kit uva Pakai kom amu theina ding uvin, hiche hou in hi gollui laiya kipat a kot lutna dinga, Christa lutna dinga, hinna sochatna thil natohna dinga, gaothu banga ana kisei chungchang thu chu tuni chan geiyin jong Pakai in hiche thu hi phatthei boh hen lang. Tunin hiche in hi Pathen loupina ding le Pathen kintheng jouse tohna dingin, keima Reverend Paongam Chongloi in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, hiche kot hi, hiche hi ana ahi. Slide. Ibonchan mipi alut thei chan lut utin, sung maicham taona khat neiyin taona a, anu kha in bang pang tao tin, din si nu te. Maicham sung. Chang 15 na. Chuti ahijeh chun amavangin vahchoina le kithoina chu Pathen henga lha jing u hite. Hichu ama min phondohna moho ga ahi. Ahin phatna bol le thilpeh phal a kihom del chu sumil lou jeng un. Ijeh inem itile chutobang kikatdohna chunga chun Pathen alunglhai behseh jeng ahi ati. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Pakai henga taona nei jeng u hite. Loupi pen le jang pen, Pakai hatchungnung pen ingailu hitin ka Pathen. Na phatna khat ni thum a sim jou lou tuni chan a neipui jeh in namin loupi kathangvah ahi. Pen Pakai, hiche mihing gamsung hi thina lungdon lungjin lungkhamna gam, Apha ding lai jong mihem mama suhsetna boina kisohna gamsung ahi. Hijongle hiche gamsung, khopi sung, hiche insung, hiche veng sung nangin naleng teng bol a namoljol a navenbit a, chutobang nalungset na maicham a sung lut thei a namaicham thenso ding in lha ho, na Pathen kin loupi bol theina dinga, hong ga thenso a insung lut thei a kaum tah jeh un, naphatna ho jouse jal in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai, hiche in neocha hijongle tunin, nasoi chu muna kadin, nagam a dalhah khompi ho jouse le, mi phabep pi cha kadin khom u, hiche insung kalut un hin geldoh teitei un tin nakoma kahung tauve. Theng bolna ding ahin, ahivangin chulai Jerusalem temple tobang hilouvin, amihon Pakai na igatohna ding le thilpha ibolna amaho na ding ahin, ahinla amimal amimal a Christian alhatdoh ho hi Pathen houin theng chu isoh uva hiche holoi chu houin ahiuva, ikisukhom nau chu houbung khantou ding. Ijo khamkham uvin, kithopina. Amaho lunglhaina kham, amaho lunglhaina bangpi jou hijongleu hen, chengcheng themkhat beh gapeu te tia chu kahung kigot uva. Cash gapeh sangin, ipi le thil khat a chu ga um ahile, houbung in jong kin le dong anei kom le gaman thei ding thil chu hi intin. Chule hiche hi koi jong kikoi sot thei pen inte ti jeh a kan gel uva chu kan bol e, chunga jong hoiten kan jih uvin. Nahon vang Zion Baptist Church nati uvin. Keiho vang hin S Kholmun Baptist Church tia kan jih u hi chu nakigel khel lou ding jong kan ti nom ahi. Kakipah e, keima phat man chan chu tante. Pen dan Pathen kahin thangvah e. Ahin tung ho, ka u hi in la sopi chang, in pate ho jouse chunga jong kipa thu kaga seiyin. Tuni hin, sahlanga na sopite ho hi. Sei jou lou. Ahilouleh pu pa te dan a, kha tam dan a sei kit na ahile. Asei bang uvin. Ahilouleh ama hi mi upa ahi, mi upa, noiya pa, naopa ahi. Ama hi, poisa ding, ahilouleh, poisa ding jong chu, ahimo poi, ahinla. Adih tah chu khat asem jong um nalai. Hijongle asem ding pa asem lou a, ama asem jongle apha jeng kasa. Hiti hi kum saupi hung ti tunin kum 10 ahin nau mang kit ta. Ahile tu masang kum ja na masang jong chun ama hin thil tamtah ana bol. Hiteng le, cha ngai ti tampi ana bol. Hiho chu ama loupina kati ahipon. Pathen in angailute ahe, ahilouleh Pathen in, Pathen hete chu Pathen in apuipi ti ding ka ngaito a kahile. Pathen lungsetna ahi sa kasa mama in. Department. Sangbol meibang, lunga lung le, lunga le. Sangbol meibang, lunga le. Sangga lunggel asang e. Sangga lunggel asang e. Chomang padam kangai e. Kaboi lheh jengin, kalung adong lheh jengin, hijongle ibol khel u kingailu hite tia masa kahung tao hi. Ola, kahin vel sei ding ahi jeh in, kakiphalam lheh jengin, hijongle, amasapen tah in, point khat, mi a dingin vohbu a bu tabang cha hijongle, keihon, mitchang tatdoh doh a kahin boldoh u chungchang a hin report neokhat jong chu pe ha ding ahin. 22450 hi tuni chan a kasutlut u ahin. Hiche hi mi hao khat in latrine asahna kham jong hilou ahin, ahivang keihon kalel kheh jeng uvin. Hijongle, hiche, kei chunga pa hi abang di hen lang, achung di hen lang, abel sit dan a ipi hijongle, keiho hin ama kadoh jiuva, aman lhagao in ahetsah dan dan a hi kabol jiu ahin. Achaina pen a hin, hiche bel sit bol di hi kaboi tauvin, nupi hon hiti bep sua vang atiu alunggel u asei jiuva ahile kaboi, boi di kahi tauvin. Aman jong tujan, lhagao in ihetsah dungjui in hitia ibol diu ahi tile kanel ngam tapouvin, kabol uva ahile. Tuchan a hin aphun lheh lhuh jeng uvin, hijongle, kajo khamkham uva chu kabol u chu himai jeng intin, le 2450 lutna hi, property kalah uva kasah u ahin, tua hi janam khat, hapta sumse a hi kasen a lai diu ahi ti hi neocha khat alhangpi a kaga sei hi intin, date 27 kum 2018 ni a hi foundation kapat uva, tuni a hi hensona inei thei u ahi ti toh hin kachomlam tah kaga sei hi intin. Hichan chu building committee langa kona hi, kei hi chairman jong pastor jong ijakai a hi kapat ahin, naote ho hin kanung ajui ahin, ken ka u nung kajui, kanaote hon kei nung ajui kit uva hitia kakitol uva. Ahung phun kha ama hijongle chomkhat thip ta diuvin ama seisei ijui lou a le ijou lou ding hitia chu kakitol lhau ahi ti chu. Kilungtona, kakithungai nau chu Pathen jal a, Pathen loupina dinga pute, pate masanga neocha kaga seidoh hi intin, kakipah thei jengin, tunin, hall in lentah kasauvin, touna themcha khat kadomin, lungthim thutah a hi, vang deh a tou thei ding, tulai vannoi boina toh kitoh a jong hi hall kasah u ahi ti jong chu kaga seidoh hi intin, kangaichat jouseu, kal a khat le ni boi jongle, som lah a get ko ho 90% tobang hi tuni in, eingailutna hung kikhop jeh uvin, nabonchau chunga deh deh in, houbunga pastor ho, haosa ho, chuteng le, nulam sanggol don, hitia hi, alou thei lou cheh kikou ahin, jouvin mi khat in eidai jin, akikou tamtah lhendoh lhomcha ti lah a chu kei jong kajao kha le kakipah e ati in, chutobang a chun ngailut hi atamin, kou nom atamin ahivangin, ngailut dehset ho chu hung kikou ahi jeh chun, tunin ahung kikhom jouse in, khohsahna maimai hilouva, ngailutna mong mong a hung kalsong nahi jeh uvin, amichang cheh in kisei ta hijongle, alhangpi in, houbung mipite, thalhenga mopo hina dol a kakipana nachung cheh uva kahin sei ahin, hitoh kilhonin kabol thei dang aumpoi, an kam khat khat cha hijongle ineh neh khom uva, kipah tah a ikikhen diu kanomin, hitoh kilhon umna geiya dinga, thangvahna tao chu, kei mopohna hitoh kilhonin, ijat ham khat ahung kigol lhana chaina a chun kei min ahung um ahile, kakiphalam lheh jengin langkhat kakipah in ahin tunin, molnom a um, langkhat in min hina dol a jong kajol ahin, kasopi jong ahin, ka insung mi jong ahin, Pathen lhacha natong munpi umtah, Pastor Pathen lhacha natong khat ahi jeh in hiche taona hi aman eineipeh diuvin kahin kinganse son ahi ti jong. Ama hi tunin molsa vetsahna in hiche melchihna vetsah khat hi kabol nom uve. Hiche ka u, ka uva hin choi intin. Le, hiche hi, kapa, Vaipo kahin pe nom e. Chan chu hintin. Chun thil dang sei ding. Thil koma kipa thu sei le taona hung ko um le ding ho taona hin nei kate. Oh, hallelujah, hallelujah, Pakai loupi pen, Emmanuel Pathen, hing jing hepa. Na phatna jal a vannoi leiset mite mutina, hiche COVID-19 pandemic jeh a mi jong toukhom thei talou, koima kikhom thei talou nunga, na min pachatna ding le na min phondohna ding le nangma loupina dinga tunia S Kholmun hiche khosung houbung sunga chate naote le khosung le houbung sung miten hitobang program ahin bol uva, na lhachate ho minister thum jaona tuni hitobang program te ho abul a pat a jona gei eichaisah uva, hatchungnung Pakai Pathen Jehovah, na min theng loupi tah hi sangtah in kahin thangvah e. Pakai, apu apau geldohna tu le chaten lungmonna le khosung houbung sung hijeh a, chule houin jong Pakai hitia chu, o, nangma vahchoina le thangvahna kin kibolna le nangma loupina hi jing theina ding jong ka kona hi an kam khat khat jong jong le, Pakai, khomite le ko le, hicheng jong hi, mi jouse, mi jouse chunga nangma Lhagao Theng in tha phatthei boh peh a. Tahsa Lhagao a Pakai tia le dam theina phattheina hi theina dinga, na panpi ngai thangvah puma, hijeh a chu hiu hinga Pakai Jesu mina kahung tao hi. Amen. Amen. Kitup se lai ni sa diu ahi. Chapang ho, nangho, khongai jep hiam uvin lang, tua kila. Hane vo, hane vo. Nungah gollhang ho. Koiham tui lang boipi. Mi nin tui hin boipi vo boi. Kamboi, langa jong. Langa hin. Hello. Hello.